haino hai koktuma o kasai pheka Twidu amsai Laxmidha para o kami o phiaba tabuk Lukurok ni belai khino jungjal Lukurok ni belai khino khakhologei kok salaijak Lukurok belai khino wana laijak eba nasing laijak eba kutung unglaijak eba thamchi kalaijak phiaba kwbangma bisi rongbuino abo haibo uram jaga jaga ono kami ono ungui tongo phiaba nukjak phika katal khe tifra hastebo Twidu amchai Laxmidha parawo Khitainok Phaimani eba parikhina nok Phaimani o nogrok rijakliya Lukurok no phiaba aro koktuma saimankha rinani hne tui Phaimani jorao Neta rok kasoi rang chalaikha hnai bo koktuma saimankha phiaba abo hai jodi tongkha hangke Lukurok tabuk abon bagi tamo action nano abo Lukurok tak saimanai phiaba koktuma o kasai tongo uram onek thai rogono onek kaming rogono kasoi tongo abo hai mangphli rok phiaba bo Neta rangsa phiaba je Neta rangsai tongnai bo dakti no abuno borinani ingtu hnai bo sai bo khnarika chini manthaino tamni ke pleri chini manthaino jeng mana nangnai chini Phaimani nok chini khimani nok phaitamo tam bagi kasoi tini Neta ro rangsa hinebo koktoma saimanka phiaba abo hairok chaya gণতন্ত্র raida janjani manthai janjani soktaino rina nangna naitonu sai tam bagi maya hanta sung jana kha Ori khuani bubu sapai bubu bar kha kagos la bung ta tablis itu tongin aku sai maya am bani ni no kandar phobja ka am la nung la nu ge da Phaimaro sengno phunu kuita ko bo sing sai maya male maya bale sabo no age list lang la sab lang ba borong silai bile bo parti ni brot lang ba sebab telang da borong IPF ta pa Riliya no ko phajak la kabang ma satam maya sano kha pu ni siria ka sen bahit manai be tam khaya hin sabrong no sala jana kha Chalaikha hang ge se Chalaikha bhai malaysia acha Romkha Birondok Kaipeng para Uttor Twidu DC abo Ompi blok khobja go Ompi blok landaro aro 2019 20 aro toilet latrine 86 family ni haijak 2020-21 ni phaijak 46 jon 46 family ke aro borok abatam khaika apro to IPFT BJP government borok tam khaika beneficiary rungno baksa pipe rekha ko pledge Riliya baksa pledge rejak epar pipe rekha abo hairok klaye kaisa latrine nok para complete khaijak ya incomplete mang jata besok aro mutrongo 86 plus 46 2019 20 tongo 46 এরপরে 2020-21 tongo 86 নো বতা আবতাবো মানে মাদা খরা তৈদু অঞ্চলনি আবনে da Neta da abone president IPF অঞ্চল প্রেসিডেন্ট বন্নগো রেড খাই bin bumuk Krishna maning mol som bin ora manjaka ka ayu khe abo Uttor Twidu panchayat secretary Dilip Dev Burma tawo tong kho aro na bin posti ka aba hike জনগণ মানিছে chini tiprasa no tiprasa aba hike sekologi torka baike ngla ba hai aba sing aba liya chini serai rok chini tipramosan serai rok aba phairom phaika boron loge beneficiary rok logi sanka borok khai aba hike tabu borba aro hakoro phobja je president অঞ্চল president bini naga aba dor mani madaka aro pipe tongo plate tongo arek kisu saronjam je latin salamno ja saronjam aro jotor manda paika acha no tam khani taba mono abro to tabo ko bichar layo
अब मानला नोंसोर जारा बेनिफिसियारि আছে गोबां मा 2019 হইতে 20 दङ 46 জন 20 হইতে 21 दङ 86 জন 86 বড় দङ মানা নাংলাই বড় মাতে কারণ তাবু যদি মাইকা বড় তো অ্যাডজাস্টমেন্ট জাগা পা অলরেডি অ্যাডজাস্টমেন্ট হই অলরেডি বড় চাইতে খেরা বড় তো নেক্সট টাইম তো তাই মাঙ্গালা গুলো আমাই বাজে ফুল তো ফাইগা তাই মায়া বড় বড় তো বঞ্চিতং থানাই বড় তো ওয়ান সম গেতা ব্র রাং চেপ পাই খাম হয়তো ওয়ান সম an jesi an bumungi phaijak beneficiary ang tini orop list nai si khorman kan bumungkha marka porkloi rambabu ututujuni tini oro list nugi sang saimon ani tongo nei even bro ano khorburiya bo jaga logi tong hai bo jaga soiga bro baksa chini parani na baksa ka plate mana hna baksa ka pipe mana hna angka khobor bumaya na plate mana na pipe mana omekana bro thogoi chai tong sin bro oro chimiya asa khaite alka jago mahin choli tongkhana nei alka panchayat bu chinor bo chimingya karon broni niti broni tongmungsi omhai bino thokonani bino chanani tatal prosiri bino thokawi obolutenani bron samung omhai asuna hambai